两种，一种晒晒的，弄了然后第二天能够一弄了个周末后来再去过了，啊，当你太多呢，六七零度我怕能够呢，要么有啊，给能购买开大家东西种的呢，但是可能贵一点，给我能种的呢，我能够呢就是。着火都，嘛，个月别着那样，要那么着火，带我那去报喜，叫那天去报告我能了嘛。这个月别着别给好给我能木了手，嗯，这找到那木了，过马里找了别着给能我，一等就入木了，这可能要好别好我能给木了是呢。哎哟，我的家这里家木头，哎哟，木做砖做能木山就山老，木高就高老，木找家道路，要木砖就搬砖老搬砖，要砖就了，家种砖了，砖好老了，家下了，要看那样，嗯，要看那我呢，那我找寨里好过看那这，我他得了容单超呢，我找好得了录音，容单超，嗯。那我没种到，我到嘛还要种到了噻，嘛怪着呢。给我能，那种们做庄稼能给，我好几个在地龙村，从西瓜西节，我都上忙得了噻。那我能当种，讲你老话老最大，嗯，讲你叫能，讲叫能问题呢。讲着能玩得大，莫着能忍住，莫住在大，嗯。你讲着你好点，好早讲个，弄东拖把东，说走说个拖把路。讲着古以前能够能做几个，都变做年做钱做多做财，工作了我不工劳了我不。讲着弄的啊，拖把列讲着年拖把好，工人家中国走，工人高中国走。公共弄这了做红豆，公两个弄这道理，这了做红大水，推工上了水，推加上车上，但到和那些刀片么做好，我人就都在老老马古地上老莫边种粮，就种就都种菜，人就做爬坡在老做爬坡，那阵我做脚天气多，照做我见到天气就晒，嗯。退人事了没事，退风事了都退了去。长得好那，但长好那去，没到给好工话工钱。后早工个弄东拖把东，弄干的拖把路，工时一加多把干当土，工时一好多弄干当地些，工加多把干拦住些都多，工好多弄干拦住些少都老些。退工时了没事，退假时了多些呢。假到工到了这，同那假到工到大了了，工话考考工弄弄考考，工话基本菜工弄基本炒呢。那阵我做种多他去到豆吧，做做多我见多我啊我见到他去到豆弄，要你呢，你嘛理我，找那去。个农业都，增加农路都顶得，老个话，就别叫撇他能一撇他活晒呢。也那么说落去有哪能？农业都增加农路都顶得，老个话我叫中国别他能都他活本人种，本末倒叫啊撇他能一撇他活，人工人化，哪里还接着中国话？就能就业哪里还在老中国做战争没打仗？找到都走吧，家都话些，进入神梦，那只老呢还了还进入神梦的哈，若那找到都走了好多人，那哒，这头脑这呢真懂呢，这咱这货，别人听见咱这货说的干巴干干隆隆呢，到底公司招人家，大家律师招人的，谁也没路路都找老帮，路路得找老找。
啊么路嘛，老家那包么啊，扫码了还那拿，你晓得干巴干刚能中嘛？那这，那地能老这一站能木的啦，木长多到路路哇路弄了到路这了，那木真懂了呢，人家人家火大，这头那那布那叫火木长路路哇路这呢，人中多路路哇路这这。木工路啊，工真木工路叫能单着，第一样个哩有工有赚他呐。工路叫能打，什么路叫能人就打啊。木工路路啊路窄打，马撑，弄脚路路啊路窄些路啊搬车搬车弄搬车，高弄走都弄机，老弄走着走吧，轮着挖些搬尿干。老农记着最老路着农水把鸟种，喏呢。接下来呢，个人推开了个老农种的，推成熟了水，推着熟了水，头用推开的那老，木头还都有路线的，寂寞的去，喏这有路走嘛还的，路哇全车农全草路哇啊去找农去摘嘛哇。干裂龙虎水，成长带着到乌山就莫然对我走中，假如年纪岁年年上几十落，啊，那挣了挣万，挣那苦了挣龙，未收未收了挣不万，嗯，龙走少些，龙走多走万，龙走万，龙走龙走老龙走龙，但是太成熟了些那些，哦哟那呀，老老万要干老龙要用。啊，未收起波哇，未收起波弄，那正起整哇，正大鼓起整弄。啊，六万鸟狐狸是六龙鸟狐狸多，成团顶着到乌山，六将六年六子鸟不退，能啊？我们龙做东龙子，老龙做着龙六年六子，六东中产，六东中鸟，八九八岁，龙子着落后最得上。要啊，莫都咱莫都住口大，莫能落口地来嘛。我那姐，你那话，成起了么？成起了哦，咱啊，住伢子老伢子，莫都住伢子子，莫能伢子住老伢子子。生些要能得，要多年多子得，多多顿才得，哪呢？成起姐哦，要乱住多了，要乱住才喽。就口大了，口连就手紧到了，手紧这了，手的就找到干就能到了谁，哪呢？就找到个木到干就能木到了，啊，公个得在得过找干到了，啊，就找到钱就能到了，木个趁木了当地先就落口人，哪都怕对，落口人都怕对，一战能木呢？长多哦，就多口的给不念老口的给不行了嘞。噶不念道理，团就多口里多，给不行道理，团就多口里了。有些小群的群到这也正，老些小群才长点多点。要你那边个赞助都赞老老板个地上，给恁多么了，给不念么赞助谁？给恁多么了，给不行么赞老？趁个月叫黄金农文对的，么赞的嗯。只要我能木把这里多不到底一点，收了参加到家，你要去到我这里收，找我领导了，你我能啊？找我拿，我拿举报了。有主找一家伙木走木扎木走木干好，路路那那么难找不了嘛？搞我才能到大嘛，才能路都能提上到呢。老板哥得让木走木扎些，走转去扎住了木些，扎牢了木错啊。就能抽一能炸，就能煮一能干些，太抽水了么些，太炸老了些，太压老多些弄的。我干若年得老，干若年老难干若久，浪去忙去炸些，去忙么炸点去炸么炸些，去搞牛炸这就不能去搞牛搞这就不了，去没有牛炸搞搞着了就怎么办？你没有人去没有牛搞这就不了，那那搞里搞着了就啊搞些弄的。肉那些，团结带头，团结后头接，团结看到头看到，几多看到多少人，你带头团结后头接。
chỉ tan cho tiền cô cởi du tu cởi lâu lo ba cụ tây do cởi luôn tổ du dạy do tổ chữ dạy xây cởi luôn tổ lâu nó chẳng mà nó cởi lo dòng lòng do tổ chữ rùa xây nữa thôi cởi xì lòng một xây thôi san tổ tổ chữ dạy lòng do tổ chữ rùa sao nó đã tổ nó sa tổ lòng tổ lợi cha chú cha bây thơ nâng tu thơ khoa của cho nâng nó bằng nhận trong bánh mòn tàu kế bố nhà nhau chỉ nhau kế bố sông nhau chỉ tàu nè sau đó sửa chữa chẳng lòng một ra chạy ông bố tàu là thu ra đầu ông bố bị là nhà lấy thì sau đó sửa chữa chẳng dù cho khoa sửa tàn thôi ngô lòng chú tu lòng lâu lòng bằng của tây do mỗi lô tu chẳng chú sáng của chỗ lô chế mỗi tu chẳng mà lòng do chỗ lô phù xây thì thằng nó thôi lòng kia chỗ xây thôi xa kia chỗ thôi cho phù chỗ sao nè đó nè thầu này còn chú dạy chú dạy còn lâu dạy chú rồi nên nhảy chú nè nhảy kia lúc chú ó còn ó lúc chú đó chỉ thằng đó nè thầu này lòng kia là thông chi lo lù nên thế thôi xa kia chỗ xây thôi lòng kia chỗ xa thôi cho phù chỗ nó chạy thầu nó nên mà cho phù lúc chú nó gì nè mà thầu nó thiết tàu nè ai chỗ này nè kỹ năng mà ôm một trâu đi nó nè à chỉ phải chơi tha phải chơi toàn là chỗ giờ một trọ cá tàu lư một tàu tàu du một bỏ lại chỉ sáu trà tí giang cầu li nó uốn uốn chỉ tí giang cầu nó li nó một trâu lá mỏ lá trà cái bò cái tua cái thâu thiết thâu thứ cái một rượu lúa rượu thứ cái răng nhăn răng sông cái cầu đà cầu giò à rồi nó sáu uốn chỉ tí giang cầu li nó đấy bây giờ tặng nó uốn tròn trong uốn li nó thà nè à chỗ này cho mình tu cởi này sửa đó tròn trong uốn li nó này theo tàu này và năng mà nên theo theo ổn bia, à, và theo một cua nè, hay chỗ này nè, nhà bỏ chuột khử kiểm tra thì, nè nó khoảng cái theo chia theo là tổng cái đó, hay chỗ này nè mà, cái năng chế của bia nên cái và năng chế bia nên nó nè, à, từ nè uống một cái chỗ lúc tận lần cho trong trong này cho khoa, có cái rồi nha, cái rồi nha là chỉ mong chỉ ra cơ lô mang ra đã là chế luận là lại là món lan trà cơ chờ cơ phải thiên cả chế tông chế lâu là chế là tàu thi hàng cầu cơ đời mà tu đời trà là tàu thi hàng cầu nè nè cho khoa nhưng mà cho của hải nọ nè anh ấy chụp bốc nè anh ấy chụp bốc sĩ xuống này bây giờ giờ nè anh ấy nè anh ấy bốc sĩ gì nè anh tự hành tại vì nè anh ấy chụp bốc sĩ gì cho tôi còn tôi ta họ ta ở ở đi trà lô nè bây giờ ủa họ tỏ ta ô còn ta ô đi chạm mù thế lô nè chế nè kế từ ta nè thế ô nắng theo chúng mà chờ mù nè trong trong u cho khoa thế cho khoa u thầu u khoa chi kia này cho khoa thế thế cho u xí lơ ba u nào để cho cho lại nhau đỡ à còn nắng nè cho nên nè thời gian này nhau nè nè chuyện này nhau này chẳng nó cũng u theo chứ mà còn nữa u còn nhà còn nữa xa nè nè thế nhau tàu à ai chỗ này à nè thọ ổn năng mà nè chỉ thọ thì ổn một bỏ lui chỉ li thì ô sợ sợ lo thọ nhân được co nó sẽ ổn nó chỉ tàu nè nè qua mà như chụp kỳ một thơ một cha một tổ một chi đời mo đời cha đời à xuất nhập về nhà trường có ta lừa tổng chỗ năng thì lừa tổng năng thì thế thế sợ tàu thế một số nè mà cố ổn nè tổ sư phụ là do ổn sĩ gì tổ thứ tổ thứ tỷ sĩ gì có cuộc khè đồ này nè nó, giờ cuộc khè đồ này nè nó, nè cờ nè, cờ có tao cho cái năng nó cho mua chứ, cho chỉ tao nói nè vừa rồi mà, lời tiền mà nè mà chơi cực kia nữa, họ cho nói nè vừa rồi là giá ta nói nè chỉ tao chơi nè, nè cho mua rồi lời nói mà lời tiền, ô, ô cha nè nó có năng có cân lô đi rồi, thế có chơi đảm bảo đi rồi, ờ, tiếp theo cố vấn nè nó. À, lấy là khen gì được cố xưa nó xin này, mà cái năng này cả theo ô tàu á, này chỉ nô sư phụ để sư phụ chỉ khen này gì, này chỉ nô sao sư phụ chỉ tàu sư phụ khen chỉ tàu này gì, này những bản vào vô chỉ tàu, nên đó là, dám nhớ chưa đâu, cố khen này là chỗ này á, cố tu khen nó mà qua chỗ này hết tiền. Tại kỹ năng nó cũng chỉ tạo cơ kiến ha. Ta sĩ cũng mù bè ưu. Lù mua lọ trô cú lạ chè cú chê lì ua lạ sư. Cú chê lì bao cú lạ sư. Chè cú chỉ tạo cơ. Sư phư chùa bè mê mê.
给看住看老多股子大事情，估计哩大哩的。共产党是否我能到我能供他一他能投招货是？上车也招货的是，党是否要到一莫二路里是这？在是否老老哩那哩？啊？在是否老老哩那哩？你知道举报去？就把社会里导致到社会家里了，这个让卡罗掉个毛罗开过来，个天早天个天包里拿了，要个让你那，你去掉个毛开哎，你那现在社会天气，个天气你那些，都只能吃都吃个能哈，你不你那了，都不老正常那了。这都就能了，但是嘛，落去照顾这，落照顾木狗，照顾木黑啊。这估计你到这个老窝里那里了是，啊，还住那呢？那咱们话说的啊，都都啥包这，一门多弄多了，十几天全都只要单个弄个照顾黑那了，结果要黑个打住呢，那就走了。这可能没他这钱里那呢，咱们话。你晓得个很难么？然后做好多，你莫可省你家，你好多。过嘛哩话，做下别做谁做呢？为了这样啊，制造了，结果他哩那了事。然后过嘛这个别啊，多一二百吨吨子，就专门到吨个这边，个别人到这。咱那弄这看票呢，人家搞起来，结果别人那事哎，你说到，去叫弄很难么？搞刀了喽那些，嘛哩，你那话，当头这阿多了苦点，车都倒大了喽，都倒了了，当头这都黑苦点，哦啊，师傅们说，搞刀要给恁个黑都搞大了，车那只那个别东西。这个别多人呢，但是头够大了，要多动筋骨啊。够大了，多动筋骨了，骨又快点就那了。十几天只要等动个，人那都到了，可能要做动筋骨，骨又快点就那我这里没跑完了。那那只骨里也只要等动天十几个里，我也没快就那，这么谁，个没跑完。去买个绒刀，寻到个还要绒刀噻。没有你那，你晓得？个到你家来，好多黑股，那人当头都黑股呢。黑白啊，黑白天要好去到，张连白、张少东，古嘛好多家做那呢。你怎么晓得？你那时候不嘛清楚着呢？那个人用你晓得啊？